Bestie sira, ita hasoru malu fila fali ho ha'u Bela Marques. Ita atu ko'alia kona-ba kualidade jestaun administrasaun nian. I dala barak ema ko'alia kona-ba kualidade, maibé la komprende kualidade servisu ne'e oinsá. I bainhira ita liga ho servisu administrasaun nian, entaun ita mós hatene ona key performance indicator ne'e ne'e saida, ka xave dezempeñu indikadór ne'e saida. I ema nu'udar administrasaun ida, nia bá ne'e ne'e atu halo saida. Orsida sasukat ne'e iha tiha ona ka indikadores ne'e iha tiha ona, mak foin ita evalua katak administrasaun ida halo servisu ida-ne'e seidauk atinje mak ida-ne'e. Tuir loloos ita tau pursentu ka hanesan rasio katak, oh, standar mak ida-ne'e, maibé seidauk atinje. Maibé bainhira liga ho kualidade servisu signifika katak servisu hotu-hotu ne'ebé iha xave dezempeñu indikadores ne'e halo hotu. Ke se kuandu la halo hotu, entaun ida-ne'e seidauk atinje i kualidade la di'ak. Ne'ebé presiza komprende didi'ak buat ida be dehan kualidade la di'ak ne'e. Bainhira servisu ne'e ne'e ita realiza hotu ona, relatóriu presiza iha, relatóriu iha, hodi nune'e para ita bele hatene dehan katak ita bele halo be hanesan analizasaun volume servisu dehan katak ida-ne'e presiza aumenta ema ka lae. Ou servisu nia seidauk halo hotu tanba saida, tanba volume servisu ka, ou presiza skill ka, ou presiza be hasa'e kapasidade tanba nia hanesan falta de koñesimentu, ou presiza aumenta be fasilidade no ekipamentus tanba ida-ne'e mak halo be ninia servisu ne'e nia la halo hotu. Ne'e mak foin ita hatete dehan kualidade servisu, foin hatene sasukat kualidade servisu nian. Tanba ne'e ba parte hotu hanesan presiza atu hatene dehan kualidade servisu. Ne'e duni tenke ser halo ninia be key performance indicators ne'e saida, indikadór ne'e saida. Tanba dala ruma haruka ema atu bá servisu, halo servisu ida, dehan tenke ser kualidade, maibé kualidade ne'e be hanesan konteks saida, kualidade ba saida. Tanba seidauk define didi'ak iha ne'ebá, hanesan iha fatin balun haruka staff ida bá servisu, maibé fó de'it orden de servisu, ninia be knaar prinsipál no nia tarefas hanesan servisu la iha. Entaun nia atu bá halo saida. Balun hanesan tuur iha xefe nia fatin, maibé sira atu bá halo saida mós la hatene. Ne'e akontese iha fatin balun, bainhira xefe hanesan balun be nomeia tiha, xefe balun hanesan nomeia tiha, maibé fatin de'it la iha, meza kadeira la iha, fatin atu servisu la iha, depois tarefa servisu la iha. Entaun hanesan fulan tolu nia laran, sira só be simu hanesan subsídiu xefe nian ne'e saugati de'it. Saugati de'it. Tanba sira la tama ba planu, la planeia ho di'ak. Ho ida-ne'e mak ita hotu presiza karik ba xefe sira, lideransa sira iha instituisaun ruma, presiza haree asuntu sira-ne'e. Molok atu fó servisu. Ó atu be matenek to'o tiha ne'ebé, ó atu bá diretór ka, ó atu bá ministru ka, ó atu bá saida, ó hatene tiha ona ó-nia programa servisu ne'e saida. Depois fasil liu no di'ak liu mak ne'e. Ita halo tiha ona be alisa, aponta ona pontus balun ne'ebé ke ita bainhira ita sa'e ba xefe ka sa'e ba diretór karik ita hatene tiha ona atu bá hadi'a mak ida-ne'e, hadi'a mak ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Ne'e duni iha be pontus primeiru ne'ebé ke hanesan ema atu lidera instituisaun ida ka xefia ida ba iha departamentu ida ka unidade ida, primeiru tenke ser hatene ida-ne'e. Be SOP iha, SOP iha, depois be finanseiru iha, depois rekursus umanus iha, ekipamentus no fasilidade iha, hodi nune'e para bele nasaran implementa buat sira ne'e. Karik nasaran besti sira balun atu sa'e ba, atu agora daudaun tuur ba nasaran kandidata, hanesan rona dehan kandidata ba be xefe, ba be diretór, ka iha fatin saida de'it, presiza hatene ona buat sira ne'e. Atu nune'e be karik SOP seidauk iha, komesa hanoin ona halo SOP. Depois rekursus umanus seidauk iha, komesa planu ona halo be analisis jabatan. Nasaran analisis jabatan ne'e ne'e, volume servisu, analisis beban kerja, atu nune'e be nasaran depois haree mós kualidade no be nasaran kualifikasaun no presiza haree ona. Depois kualifikasaun be pesoál ne'e ne'e presiza haree ona. Depois haree mós fasilidade i ekipamentus. Agora saida mak iha tiha ona, mak be nasaran seidauk la'o. I rekursus umanus ne'ebé ke iha tiha ona, mungkin liga ho orsamentu, rekrutamentu. Entaun ita kapasita tiha planu be ba treinamentu sira ne'e. Atu nune'e para kapasita tiha sira, bainhira staff foun mai karik, ida rua sira mai hein nasaran halo sira, sira mak be nasaran briefing fali sira iha sira-nia fatin servisu ne'e. Duni ita gastus uitoan, investe tempu mós nasaran natoon. Ne'ebé ida-ne'e mak hanesan ha'u share ba besti sira, atu nune'e besti sira bele nasaran aplika iha besti sira ninia be fatin. I obrigadu.